2012-мӗш ҫулта патшалӑх пуҫлакан фермерсене пулӑшма ятарласа программа йӗркеленӗ. Унпа килӗшӳллӗн конкурсра ҫӗнтернисене миллион та 100 000 тенкӗлӗх грант парса хавхалантараҫҫӗ. Пирӗн ушкӑн Куславкка районӗнчи Валерий Петров хуҫалӑхне ҫитсе курчӗ. 2010-мӗш ҫулта Петровсем выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме тытӑннӑ. Малтанах вӗсен пӑранлакан пилӗк сурӑх ҫеҫ пулнӑ, каярах вӗсенчен путексем ӗрчесе кайнӑ. 2012-мӗш ҫулта Петровсем патшалӑхӑн пулӑшу программи пирки илтнӗ. Тӳрех районти ял хуҫалӑх управленине ҫул тытнӑ, ҫав программа пирки ыйтса пӗлнӗ. Докуменчӗсене пуҫтарнӑ хыҫҫӑн конкурса хутшӑннӑ та грант выляса илнӗ. 900 пин тенкӗпе ӑратлӑ сурӑхсем туяннӑ, 200 пинӗпе вите тунӑ, выльӑх апатне туяннӑ. Ҫавӑнтанпа Петровсен ферминче тӑватҫӗре яхӑн сурӑх путек ӗрчет, 203-шӗ Романов, тепӗр ҫурри вара Куйбышев ӑрачӗсем. Утӑ ҫитеретпӗр, пӗртик май пур чухне сӗлӗ пама тӑрӑшатпӑр. Апатне пирӗн хамӑрӑн ҫӗр сахал пирки апатне хамӑр та хатӗрлетпӗр. Укҫалла та илме нумай лекет. Апачӗ валли питӗ нумай укҫа-тенкӗ кирлӗ. Выльӑх пуҫӗ нумай нумаййипе. 2013-мӗш ҫулта Петровсен хуҫалӑхӗ валли 13 гектар ҫӗр уйӑрса панӑ. Унта вӗсем люцерна акса хӑварнӑ. Светлана Валентиновна тепӗр ҫул выльӑх апачӗ ытларах пуласса шанать. Выльӑхсем утта таптаса пӗтернипе ӑна ытлашшипех хатӗрлеме тивет. Петровсем фермӑна тата сарса пыма, хупса усрамалли вырӑнсем тума палӑртнӑ. Ҫакӑн пек пысӑк фермӑна тытса тӑма вӗсене тӑванӗсем, ял ҫыннисем пулӑшаҫҫӗ. Унта грант выляса илнӗ хыҫҫӑн специальные условисем пур, ӗҫе ҫынсем илмелле. Эп хам та ӗҫлеп унта, Бушкаванче мӗн ӗҫе принимать тунӑ мана ӗҫлет. Пирӗн те икӗ хозяйство ведь халӗ получается. Валерий Николаевич панче ик ҫын ӗҫлет. Получается, ҫавӑн пек икӗ ҫын Валерий Николаевич панче ӗҫлет. Петровсен хуҫалӑхӗ ҫулран ҫул тӗрекленет. Ҫавӑнпа та ӑратлӑ сурӑхсене ӗрчетес ӗҫе фермерӑн ывӑлӗ Максим та хутшӑннӑ. Вӑл Куйбышев ӑратне Самар тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Петровсен ӑратлӑ сурӑхӗсене илекенсем йышлансах пыраҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсене республикӑра тупса илме май ҫукрах. Ҫапах та Максим йывӑрлӑх пуррине те пытармарӗ. Грантпа усӑ курса пуҫӑннӑ ӗҫе малалла тӑсма малтанхи тапхӑрта йывӑртарах. Мӗншӗн тесен тухӑҫлӑх туса илес вырӑнне хальлӗхе ытларах апат валли тӑкакланма тивет. Вите хӗсӗк пулнипе вунна яхӑн ӑратлӑ сурӑх вилнӗ самантсем те пулнӑ. Ҫакӑ хуҫалӑха пысӑк ҫухату кӳрет. Мӗншӗн тесен пӗр сурӑхӗ 7000 тенке яхӑн тӑрать. Петровсен хуҫалӑхӗнче ҫавӑн пекех тӑватӑ ӗне, чӑхсем, кӑвакарчӑн хӳшши пур. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.